Mari Mari Pu Lamien, Mari Mari Pu Peñi, Mari Mari Compu Buenui, Incheta Carlos Torres Manquian Piñen, Tafachi Quechutro y Meo, Amulgo no Afiinta, Inchinta y Melewa Ñas, Feita Geneso Ama Afiin, Feimo Ta Xauto Afiin, Ta Incame Kimnia Fiel, Ta Inquilu no Anto Afiel, Ta Inmaposongon Meo. Felei Mai Pu Peñi Pu Lamien, Feita Inchinta Tafachi Mapumume. Kiso mle lain, kiso neutre lain, feimo puche, feita kanieta itrofilta pu peñi, pia foin tain mapuche nira kiso ameumu. Feita itrofilta mlei, leita kulin, leita kura, ko, trayenko, winkul, itrofilta mleita ti, fachi mapu meumu. Kafe mechi, inchi inta kiso lain. Kafe mechi komicho mongen mlelu kiso neule lai. Feime otam leke ngen kafe mechi mlei newen. Kafe mechi kominchi inta kiso amulyen la inta in mongen. Nel kulein kominchin kom feitachi tu pu mongele lu tu fachi mapu meumu. Fachi as meumu. Feimu maita mlekita itrofilta kelyugun sungu. Feiti chikelyugun sungu. Feita mleke ta minga kongya luche. Feita inkange keita pu reima, inkange keita pu peñi, pu wenoi. Tanyi kemetchipayal sungu. Tanyi soy matu kunungyal takasau. Tanyi kelyu ngyal itrokom chue tanyi nyal. Tanyi ngangyal itrokom kasau mleke tati lof meumu. Pemiechimai pu peñi pu lamien tra ukei tati mingakomu mlen meu ta mingako, mlen meu ta kasau, mlen meu ta suam. Tanyi seumayal ruka, tanyi utraparamal ta kechan, tanyi utraparamal ta mapu, tanyi amulyen alta nyi mongen, engen kom engen tanyi kelyewun meumu. Pemiechimai feitichi ngien rukam lelu. Feita elu kefi itrofil yagel tanyi puche, ilo kaukei piñekemu, kafe miechi niekeita musai tanyi ferskimpi ukial tanyi pu kelyu. Mingako muka ayengeki kache, mleke ayekan sungu. Chuchuka tuki kaukei, kultun tuku kaukei kafe. Kafe miechi kiñeke pu papay feita elkan tu kaukei tufamu. Kafe miechi tufachi kimon, tufachi sungu, winyo, askin tu afiin, winkañi que buen mumeo. Felei pu peñi. Esta es la unidad número 5 de este proceso de enseñanza-aprendizaje. Vamos a abordar, de esta forma vamos a abordar las características del lugar en donde vivimos para dar cumplimiento a los aprendizajes, ¿cierto?, esperados, en el cual esperamos entonces que se genere la reproducción esperamos que se genere la reproducción de textos, ¿ciertos?, descriptivos y simples de características de nuestro entorno, dando énfasis a el Chengen, ¿cierto?, a la categoría del Che que se valida y se desarrolla en torno a nuestra conducta en el contexto social en el cual estamos sujetos todos a la observación y la validación del otro para la formulación de nuestro propio Che. De esta forma esperamos abordar el repertorio lingüístico sobre los Ruca, en este caso a partir de la temática del Mingako, una acción de colaboración, de reciprocidad que está instalada en el seno de la cultura nuestra a fin de contribuir a cada uno de los integrantes de un Lofmapu o de un Lofche para determinar la mejora en la calidad de vida como parte de el Asche y el Kememongen. Así entonces, en la existencia entonces de un Mingako, abordaremos
las características propias de este en contexto de un rucán, ¿ya? Vamos a identificar en ellos los tipos de rucas que pudieran existir, ¿cierto?, a partir de los diálogos que ustedes elaboren. Así entonces tendremos descripciones respecto de casas de cemento, ¿cierto?, casas urbanas, casas de barro, focha, ¿no?, otras un poco más firmes de madera quizás, u otro tipo de material, casas de personas adineradas, ¿cierto?, de alguna comunidad, etcétera. De esta forma también el mapa semántico entonces que vamos a utilizar y que vamos a dar en contexto para que ustedes analicen. El mapa semántico que nos presenta esta unidad entonces nos habla de la ruca como concepto genérico, ¿cierto? Y las características que pudiéramos abordar respecto de las casas como una casa grande, ¿cierto? Una ruca, una ruca, que tiene que ver con aquella que está hecha de kna, ¿ya? Aquella entonces de tuerruca, casa de barro, ¿cierto? Aquella mamulruca de madera, ¿cierto? Jurarruca, casa de piedra o de elementos similares. Guarrearruca en la ciudad, ¿cierto? Lofruca en el campo. Ulmenruca, que podríamos denominar como la casa de algún adinerado en el lof. Feleima y pupeñí, feleima pu lamien, pu bueno y com, femie chimai, amuliain te fachi, kesau.